On va prendre un peu de hauteur. On va essayer de, pas de la tour, mais un peu plus bas. On va rester au niveau des, pas des pâquerettes, des azalées. C'est Kozman Réunionnais. Et nous recevons Jade Jourdan, bonsoir, et Xavier Rivière, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Alors, zot, c'est deux personnes qui vivent sur le site des Azalées depuis combien de temps ? Ben, depuis premier début, nou lé dsi, hein. Le 3 janvier 2018. 19. 19. 19, 19. Donc, c'est un mois après le déclenchement du mouvement des Gilets jaunes. C'est ça. Ouais. Bah, en fait, suite à la non-application des mesures de la ministre de l'Outre-mer, nou la désid rant dan in mouvman de dézobéisans é de rant pasifik, de konstrui in lieu de vie pou, ouais, pou batay, pou réyoné. Mais pas seulement pour nous, du coup, aussi pour le peuple, au final, puisque, ben, l'endroit stratégique du rond-point est quand même ouvert à tout le monde et pour des intérêts communs. Zot lété la au début, tout au début, c'est-à-dire comment c'est décidé de, comment zot la désidé de dire, ben, on va construire un autre cadre de vie ? Koman zot la fé ? Ben, sa té dan la tèt demoun, dan le kèr demoun dopi moi de novanm, an plin baraz, kan nou té dé milié su ron-poin. Demoun té déza alon, tou lé zour nou té amenn in kiosk, nou té romont le kiosk pou manzé, pou boir sou le midi, pou altèrné, pou koordoné tousala. Du kou, té dan nout tèt dopi bann baraz. Apré, moi de désanm, nou la kontinié bann ronn kozé. Épi, Rasta la di, alon mont dési. Ben, nou la suiv dèrièr. Nou la mont dési, nou la lans le ron. Zot la lans le ron, mé koi zot la aporté o débu ? Koi zot la amené pou, pa pouvoir fèr a manzé, pou dormir, déza sa. Koi zot la amené ? Sé sa, ba, shakinn té amenn sak li lavé èk li déza, son kaz, parske na dé troi navé déza dé kaz, o final, pa tout le monde. Sé pou sa ke na dé troi la ni par shoi, é o fur é a mezir du tan, bin, na dé troi la ni par obligasion ou parske navé pa d'ot landroi pou alé, koi. Donk sé la ou le koté réinsèrsion, insèrsion, SDF, et cetera, la rant osi dan le ron-poin. Mé o débu, ba, shakinn té fé avèk sak li lavé, koi. É pou manzé, koman zot té aranz azot ? Voilà, inn i amenn in brinzèl, lot i amenn le ti palèt, in ti bash, in ti barbecue. É ti pa ti pa, shakinn i amenn son lésièn. Kan sé k'i amenn in brinzèl, bin, nou redonn in ti koudmin son kaz, dé koudmin an koudmin, de brinzèl an brinzèl, bin, la gingn in ti kuizine. Apré le ti kuizine, la gingn in ti kuizinièr. Apré, la gingn fé d'boi. Apré, la gingn, mintnan, nou na le four. Lot la ral volay. Donk, sé in mèt ansanm zénéral, an fin d'kont. Na sak i abit, sak i abit. Pèrsone i abit pa toultan, toultan. Toujour, na demoun i vien é nou, sé in roulman. É apré, ba, shakinn i fé son, dan le roulman, lé an partaz osi, du kou. Pou kan i kui a manzé, sur le rond-point, i kui a manzé pou konbien de pèrsone ? 10, 15, 20. Minimum. Ouais, minimum, gran minimum. Apré, nou néna dé super kuizinié. Ah la la, rasine kréol mèm. Donk la, nou néna sis marmit, tout kalité dedan, pou lé vézétarien, pou lé karnivor, parske, voilà, fo prann lé dé an kont. Mé tout i provien de La Rényon, koi. Lé lokal, lokal, si posib la kour. Mintnan, nou pé dir nou manz volay la kour, rond-point. Donk, oui, oui, ti lanm, ti lanm, larivé, mé i retrouv in ti pé La Rényon lontan, an fèt, mèm si moin té koné pa. Mé lé gayar. La, kan ou ariv konmsa sur in rond-point, ou vi o ritm dé zot, mé ou ariv kan mèm a viv a out fason. Sé sa le jeu, hein. Sé in bon késtion. Sa, demoun i rann pa zot kont. De lékstérièr, i rann pa zot kont pou zot, ouais, banna la désidé, lé tro gayar viv sur in rond-point, bin, vien zot. Vien viv sur in rond-point, rès in semèn, mi di azot, si zot i dor bien. Ouais, non, bien sir ke nou viv dabor pou la kominoté, an fèt. Si nou lé sur in rond-point, sé pa pou viv pou nou. Sinon, nou té, sa va pèrd anou dan Zion, é voilà, sé tou. Sa dan in ravine. Si nou vé pa pèy loiyé vréman, la, nou sa dan in ravine, é pèrsone i koné pa. Sa, vivons heureux, vivons cachés. Mé la, sé pa pou nou, la, ke nou fé sa. Sé pou La Rényon, sé pou la tèr, limanité, tout sa la. Nou la désid fé sa an plin milié d'in kroizé, konmsa, lé vizib. Parske, zistoman, nou té bezoin vizibilité, parske, de tout fason, nou lé an mod mèt ansanm, an mod partaz, an mod de, lé vré dézobéisan défoi, mé nou rès non-violan. Donk, falé nou té vizib, falé nou té in plas, sa, demoun i gingn arivé, i gingn antouré, fé le ron, fé le ron de kozé, fé le ron d'aksion, fé le bon ron, koi. Oui, la-dsi, sa sé sak zot i vi, mé kan mi revien a sak nou apèl la vi pratik. Levé le matin, lé toilèt, le petit déjeuner. Manzé pou volay avan. Ah. Manzé volay avan. Dakor. Sa, sé Xavier. Ben voilà, sa, sé in vi, sé in pé in vi an mod lontan, parske nou na nout volay, nou na nout plantasion. In vi an mod lontan, sé in ti pé konm dizé Frédéric Joron, sé kok lézot i révèy. Ah oui, mèm avan révèy, li sonn. Sé klèr. Li lé pèrdi, li lé su ronpoin, li konpran pa, 3 èr di matin, fine shanté, li. Ouais. Voilà, li shant tout la nuit, zot. É di kou, ben, apré, ou donn manzé volay, apré, in ti kou d'vésèl osi le matin. Apré, néna défoi, néna in gramoun i ariv avèk son kafé, i partaz, oubien in lot i ariv avèk son bagèt, é apré, sinon, sé nou mèm, nou sa rodé. Na nout ti matant Anne, kan mèm. Voilà. Nou néna matant Anne ki vien, na bonpé d'gramoun, di kou. Na tout kalité d'moun su ronpoin. É na in madam ki vien tou lé matin avèk son ti balo, é èl i vien prann son ti déjeuner avèk nou. Donk, èl i partaz forséman é tou. Apré, èl i lès le kafé dan le tèrmos, tout, é lé ankré an èl tou lé matin. Donk, la, konfinman, la, té bézé, té gingn pa vnir. Èl té mal, èl té tousèl, nou té oblizé lès in brinzèl avèk èl, in brinzèl, in volay ki apèl brinzèl avèk èl pou, voilà, k'èl i pèrd pa le kontakt avèk le ronpoin, parske demoun i rann pa zot kont koman lé dan le kèr, dan la tèt demoun, lé ataché, ouais. Ouais. Sé, ouais. É le premié, zis la késtion, sé kisa i ashèt a manzé ? Ben, nou tout, nou kotiz. Nou na in kotiz, nou na in boit pou sèt i manz la viann, sèt i manz pa d'viann, nou na in boit an komin, nou na plizièr kès, la kès pou nou mèm, voilà. É apré, ben, nou sa rodé, nou fé in ta rékipérasion, nou sa rod, ben, nou sa rod dan poubèl, an fin d'kont, é poubèl magazin. Donk, an fin d'kont, nou fé la vré rékip, é sa rod dan zankonbran pou lé afèr, é di kou, sé dé shoz prop, mé ke le moun i zèt parske la dat lé pi bon, mé an fin d'kont, la dat lé pi bon pou vann, mé la dat lé ankor bon pou manzé, li. Ou mèm parske in afèr lé kasé, tout, zot i zèt tout le pé, tout le balo, alor ke na demoun lé an bezoin, i devré avoir dé zasosiasion, mé mi pans ke néna déza dé zasosiasion i vien rékipéré. Ben, rékip, ouais, sé sa. Exactement. Mé koman sa se fé ke défoi, nou, nou na linprésion ke na rien, parske... Ankor dévlopé, ouais. Ah ouais, i fo dévlopé. Justement, kan i parl de rékipérasion, demoun i amenn koi ? Vètman, i amenn a manzé, i amenn... Ben, nou néna la kaz i donn. Nou la fé kan mèm in ti abitasion, é nou apèl sa la kaz i donn, ou demoun i vien dépoz dé vètman, ouais, soi sé linz la plipar di tan, ou pousèt, bann zafèr konmsa, zot i itiliz pi. Donk, o débi, nou, nou té lès, nou té tri, nou té lav, i pran in tan pa posib. É nou té di demoun, ben, vien rodé su le ronpoin. Mé, ben, lé pa fasil non pli de fèr se pa d'alé su ronpoin pou alé rod dé vètman ou koné pa ousa i sort é tou, mi konpran. Di kou, la, nou lé pasé dan in manièr stratézik de bien ranzé, tir foto, mèt su Facebook. Fé la com, koi. É voilà, nou fé in com. É la, tou lé zour, na demoun i vien. É kan ou demann azot, ben, koman zot la konèt sa ? Facebook. Ma vi, zoli ti foto, nou vien. La rofé dé, troi fami, nout fami i vien tou lé zour pou pran dé linz é ou rann aou kont ke néna in demann isi. É konbien zot i vann sa bann linz la ? Nou vann 0 éro. Zéro. Ah, ou demoun i ariv, mé sé in kaz i donn. Donk, na le linz, na tout kalité linz, pou ti marmay, pou dé rob, pou om, pou fanm, tout. É ben non, i nou donn mèm, é konm èl la di, na la kaz i donn. Apré sa, nou la dévlop ankor plis le partaz la. Nou la parti karéman dan bann kartié, Araucaria, La Chatois, nou komans fé bann kartié otour de nou. An plin vil Tampon, nou la fé osi dèrnié kou. Nou ariv, nou instal tout, na de linz, na de liv, nou na osi dé don ponktièl osi, konm, Boutir. Ouais, na bann boutir, de bazilik, nou na, é nou ashèt touzour, nou na in ti kès osi solidèr, sa sé in not kès ankor, ke sé larzan ke nou la fé in kès solidèr avèk, é i pèrmèt anou d'ashté, a shak foi, nou mèt in santèn d'éro dan frui é légim, ke nou ardonn, donk in pé zoignon, lay, in ti banane, é konmsa, demoun i sava avèk in pé de manzé, in pé de matérièl. É avan mi kontinié sur sak zot i donn, zot, de par zot az, sak zot i lé, koman zot i vi ? Zot lé marié, zot na dé zanfan, koman zot i avans pou zot mèm ? Ben, moin, moin na sis marmay, mi éséy fé dé ti guérié pou le fitir. Non, lé pa vré. Non, moin na poin de marmay, mé mi néna, mé sé dan mon travay. Mi donn dé kour de shan, de piano, de vèy mizikal, tousala dan in ti lékol o Tampon. Du kou, a koté Ronpoin. É ben voilà, i fé in ti rantré d'arzan. Apré, shakinn na son afèr. Na inn lé ingénieur, na in ot lé direktèr de kolo, na in ot lé dan la, koman, tout sak lé plantasion agrikol, et cetera. Donk, shakinn na son bransh. É kan ou mèt avèk, ben, i fé forséman in tou, koi. Xavier, ou fé koi ? Ah, moin osi parèy, ben, moin lé intèrvenan dan bann zékol, moin lé rakontèr zistoir, é mi lé osi animatèr é osi direktèr de koloni vakans. Sa i fé ke moin néna marmay, pa dirèk, mé son marmay indirèkteman. Ou fé du périskolèr sur le rond-point ou pa ? Nou fé, i kontinié la, le mèrkredi aprémidi, atelié, vien azot, 14 èr a partir, nou fé touzour in ti animasion avèk marmay. I fé koi kom atelié ? An se moman, nou la, nou lé su plantasion, resiklaz. Nana in super intèrvenan, Anthony, lé la. É sinon, nana Roland pou zoué lontan, zoué kadok, tousala. Nana plizièr intèrvenan, i shanj, i roul an fin de kont. Shak lindi soir, nou désid koman nou organiz le mèrkredi. É nou mèt le mèrkredi, bim, le marmay i ariv. Nana marmay, finalman, nou na pa in marmay, nana mon amourèz, nou na pankor de marmay. É si, la-dsi, zisteman, sé, ou ariv a konsevoir in ti pé, anfin, sé in konparézon, hein. Bien sûr, bien sûr. Sa na pa de valèr vréman, mé par rapor o kominoté dé zané 60, 70, ou i parté ansanm, i vivé ansanm, i partazé tout. Zordi, kèske zot, dan se zanr de kominoté, zot i mèt ansanm é kèske i rès, doi rèsté prop azot, dan zot vi individièl ? Ben, lé vré, kom ou di la, le privé, le kolèktif, la, nou lé dan in monn individialis. É kan nou, nou la voulu dékonstrui sa, rofé in afèr pli kolèktif, kom la touzour été, ben, défoi, trouv de lintimité, sé in éfor, an fin de kont. Déza, nou, nou ti kabane, donk nou ti kabane, sé nou andan, ta nou, sa. Dan la, na tout nout zafèr. Donk, néna in port, é donk, la, mi rapèl ankor kan nou la mèt la port, kan nou la mèt le ti také, té in diférans de nou andan avèk le kolèktif déor. É apré, nou la fé in ti zardin dovan, konmsa. Nou na in ti intimité, é sé, ben, apré, défoi, fo nou trouv in tan, nou sa rod dé tan pou alé bat karé, nou fé in ti roulman konmsa. Na demoun si ronpoin i tien lé zistoir, é nou gingn alé réspiré shak instan. Dèrnié kou, nou la parti Madagaskar, nou dé, an mèm tan, nou kontinié travay. Nou lé pa, demoun i kalkil nou lé marzinal, nou lé ékskli de la sosiété. Mé kom bann maron lontan, na poin de limit klèr, an fin de kont, parske nou travay dan la sosiété, nou sava fé komision kan, sak nou oblizé dan le sipèrmarshé ke nou lé kont le monopol. Donk nou la, nou lé kan mèm lié avèk tout le sistèm ékstérièr. Nou lé pa in trik indépandan o milié é ékskliyan. Ékstrémis, ouais. Nou, o kontrèr, nou travay nout otonomi, nou travay nout indépandans, sé nout but, sé nout vizé, mé sé in shemin, an fin de kont. É se shemin, demin, si tu veux avoir des enfants, par exemple, ça sera comment ? Il veut répondre. Ok, mon amour, à mon tour. Oui, effectivement, élever une marmaille sur un rond-point, mi pans pa ke se soi vréman idéal pou marmay. Déza, nou, nou lé o bout défoi. Mé néna in pé i grandi si ronpoin. Mé néna in pé i grandi si ronpoin, parske néna gramoun, kom ma di talèr la, mé néna osi marmay. Mé non, la, i fo anou in térin. Sé nout mo d'ord dopi déza kèlk moi, mé on diré demoun i antann pa se koté-la. Donk, nou rod térin pou pérénizé sak nou la fine fé déza sur le rond-point, mé a éshèl kan mèm, voilà. É avoir osi nout ti kokon. Parske kan ou lé pa bien èk ou mèm, la, ou dan out fami, ou dan out ménaz, ou gingnra pa donn demoun, ou gingnra pa évolié konmsa. Et surtout faire grandir marmay. Exactement. Parce que là, il faut un cadre. Ah oui. Mé la marmay i grandi si ronpoin é zot lé an altèrnans, zot i vien souvan, la marmay i dor si ronpoin, tout. C'est la meilleure éducation, hein, é zot i viv dan in kominoté, donk se kad kominotèr la lé bokou pli sin ke le, i kraz le, nana le bri loto, sé sir. Mé an fin de kont, se koté kominoté, ben, la, par égzanp, mi imazine le ti Djibril si ronpoin, ben, li na in ta tonton, li na in ta tati. Alor ke na in ta marmay, pourtan lé dan in kad soi-dizan bien sin, ben, zot lé dèrièr zot lékran konmsa tout la zourné. Donk, qu'est-ce qui est le mieux ? Ouais. C'est une question philosophique, alors. Qu'est-ce qui est légal et illégal, ouais. Et par rapport à votre expérience, par rapport à ce que vous avez vécu, koman zot i voi ke la kominoté dan lakèl zot i lé, zot la kréé, koman zot i vé fé évolié sèt kominoté ? Le terrain, le terrain. Ouais, sé sa. Mi pans avoir in térin. La, sé la proshèn étap mintnan ke nou, an fin de kont, nou la parti abit dan in kroizé, ousa na le bri loto, ousa na tout demoun i voi anou, nou lé vizib. É di kou, la pèrmèt anou d'agloméré in ta demoun. Le ron la rouvèr, le ron la rouvèr, le ron la rouvèr. Nou na bann promié koush di noyo, nou na la dézièm koush, troizièm koush, nou na in ta demoun i tourn é nou lé lié, nou tout. Apré, shakinn lé dan dot shoz osi. É di kou, la, pérénizé tousala é trouv in ankraz, trouv in bon térin. É nou lé paré pou alé dan in kad légal osi. Nou, dopi le 3 janvié, nout lanivèrsèr, nou la fine demann lé zinstitision, nou la rod dan in térin an frish dé zinstitision. É nou la di, bon, ah, ben, nou lé kapab, nou na potansièl, mèt dan nout min lafèr. Nou na in groupaz la zénès la, in groupaz demoun ke lé sho, ke lé motivé pou planté, pou manzé, ke lé motivé pou viv ansanm, pou fé in modèl sosiété. Donk, dopi nout lanivèrsèr 3 janvié 2020, nou la demandé, nou. Apré, bin, la, nou rant dan in ti, nou sava a droit, a gosh, nou anvoy, nou sa fé dé trakt é tou pou dir, bin, nou rod in térin é a partir de la, bin, dévlopé tout lé dimansion nou na déza dan nout zazalé la. In térin ousa ? Plutôt dans la région de Tampon, parce que comme li di, en fait, le plus compliqué, mi trouv, c'est d'avoir toute cette communauté bien soudée, parce que ou koné, néna les tensions humaines, et cetera. Kan ou la fine pas tout sa la, bin, lé sérié, sak néna, lé puisan, é bin, la, c'est le plus difficile. Nou néna, maintenant, i mank plus que le terrain, quoi. Donc, plutôt dans Tampon. Konmsa, nou gard la communauté. Dans les environs du rond-point, mèm in ti pé Saint-Pierre, tout sa la. Mé konmsa, nou gingn le bann gramoun ke lé abitié, le rézo ke lé lié a sèt éspas zéografik la, i pé rèsté an vi, an fin de kont. Dakor. É zot la démarsh in pé pou trouv in térin ou pa ? Bin, nou démarsh, nou néna kamarad dan lé zinstitision dopi lontan, i demann térin, i gingn pa. Donk, nou, on diré k'i fo alé pasé par le bouche à oreille. Nou, la, nou anplifi le bouche à oreille é nou fé konèt, nou fé konèt. Si i trouv in térin dan lé Saint-Paul, sé pa intérésan pou zot ? Bin, nou pèrd, i fo rekréé la kominoté, koi. La, lé asé, té, lé sérié, sa la été fé dopi 1 an é dmi, ou voi, ou pé pa pèrmèt aou de délokaliz aou konmsa é rekréé, le bann gramoun va pa suiv anou, le bann marmay non pli. Non, et puis on dirait que Tampon est plutôt friand de cette activité à intérêt commun et tout, donc pourquoi pas rester là-dedans. Pour l'instant, on n'a pas viré anou, donc c'est que quand même, nous correspond à une demande du peuple. Èske, apré 1 an, 1 an ? 1 an é dmi. 1 an é dmi. On arrive sur les 1 an et demi. Èske apré 1 an é dmi de vi dan la kréasion de sèt kominoté, èske zot na linprésion ke zot la shanj de mod de vi, ou zot la amélior zot mod, zot fason de viv ? Bin, la trouv mon mod de vi. Nou la, parèy, moin, mi di, nou, moin, la lign, sé in ta d'zidé k'nou néna, ke, bin, mi té éséy déza avan d'èt dan in ron, de fèr individièlman, mé la, dan la kominoté, sé moin d'éfor parske, bin, la, fé kui manzé matin, midi, soir, sé lidéal, bin, lé pli fasil kan ou lé dan in ron parske la, sé le tour la, le tour la, é big up bann kuizinié d'ayèr, big up Jean-Fred, tout sa la. Big up, big up. É pèrmèt de manzé pli lokal, manzé pli sin, é pèrmèt de, bin, plis d'éshanj osi. É sé vré ke le fèt de kuiziné matin, midi, soir, sa anjann kan mèm une vraie vie en communauté. Investissement et tout, ouais. La, le fé lé la, la, le four lé la. Parske le matin, kan, sa, sété dan la tradision kréol, dan lé ti kaz d'avan, hein, navé in ti foiyé, levé, alé prann le kafé dovan le foiyé, sirtou an périod d'ivèr, pouvoir se réshofé avèk le fé, sété une fason osi de, le fé, rasanblé lé jan otour de li. Donk, effectivement, la, nou resan, nou la fé in four, du coup, avèk la tèr du ron-poin. Et effectivement, en ce moment, l'hiver, i komans ariv Tampon. Donc, devant le feu du four, pendant que le pain i kui dans le four, ou la pizza, effectivement, nou réuni anou otour de tout sa la, i réshof le kèr. É sé ankor pli vré, sé kan, ou mèm le soir, kan le, anfin, vèr 17 èr, 18 èr, kan le marmit lé su le fé, le rougay sosis, le rougay boukané, kan sa kui, sé, sa atir. Sé sa, lodèr manzé, le ron, le bri kuiyèr dan marmit. Mèm lé zépis ke ou rousi, ou lé zépis osi, bin, mèm le voizin, mi pans, i san. Oui, bin, la, la tour, in pé, sé sa. La fine san, ouais. Néna in pé de voizin avèk nou, tout i vien, voizin i vien, na bann Desport, Nono, Alan, tout sa la, mé na demoun i débark, ke lé an éléktron, ki abit dan le voizinaz é ki vien, é kan i san lodèr la, i vien, sa. Lizmé, bin, lot kou, na in ti madam la désann de la tour an dizan, té, ma fé mon volay, ma fé tout, ma poin ri, ma pi de ri. Na ankor le ri poivron d'yèr. Bin, la donn aèl le ri poivron, ou voi, sé donn la min, koi. É sa, pou linstan, ou pans ke sèt fason ke zot i vi, i pé se propager un petit peu aux alentours, ke lé jan i pé, mi di pa ke le Réunionnais a toujours été solidaire à ce niveau-là. Kan le voizin la bezoin d'in tèt lay, in zoignon, i partaz san éta d'am. Ouais. Mais malgré tout, le Réunionnais est devenu aussi un peu plus individuel. À cause de quoi ? Puisk ou la poz la répons, mi atann la késtion. Puisk ou la poz la, oui, donn la répons, mi atann la késtion. Ouais, ouais, ouais. Non, mé mi imazine a plin de trik, mi imazine osi le konfinman, ou voi, sa osi, la ramèn anou a plizièr shoz. Éfèktivman, la sosiété, koi, la sosiété, larivé, le dévlopman, larivé, é bin, i mèt aou, i tir aou de out ti kaz atèr pou mèt aou anlèr, dan zabitasion, i konfine aou apré laò, kom ou pèt in kab ou pa. Néna tout se trik-la ki, ou lé forsé de devenir individualis kan ou vi dan in sosiété individuèl, koi, ki tann vèr sa. Nou éséy de rekréé linvèrs, nou, ouais. É zordi, a La Rényon, néna ankor d'léspas, justeman, pou ke nou san nou viv ant nou, ant Rényoné, nou san nou partazé, ke nou pèrd sèt abitid de, kan nou rant, nou fèrm la port, bin, nou rès dedan, koi. Bin, se modèl de viv ansanm ke nou fé dan zalé la, i égzis avan nou, sa. Nou la razout in lign dedan, néna dot ke va razout lign, é mi éspèr ke va pran partou kom in arshipèl, parske avan nou, navé Maximin Boyer, François Saint-Omer, na bann gramoun, ou a rod la tras le bann méné pou nou. É la touzour été konmsa, é justeman, mi pans ke sé lèr ke vréman i pran partou. An fin de kont, sé bone manièr, parske i rekonèkt anou avèk nout rasine, an mèm tan, i rekonèkt anou avèk nout lanvironnman, nout lékstérièr. Donk, nou na rasine kom pié d'boi, nou na zèl kom zoizo. Sé sa, i fo anou. É avèk le konfinman, sé sa mi té di, voilà, ramèn demoun osi a, bon, astèr ke tout lé fèrmé, koman ou fé pou ti manzé ? Bin, na demoun la rant dan potazé, la konstrui zot ti zafèr avèk dé palèt, parske konfinman, parske ou retrouv aou, ah bin, an fèt, moin lé dépandan du sistèm, koi. Moin la mèm pa mon ti zafèr manzé kom avan dan le tan. Non, la, non, la, i va pi. Donk, ouais, mi pans ke tout demoun i tann vèr sa, pa forséman gras ou akoz zalé, mé akoz de plin de shoz, koi. Oui, mé dan la démarsh zordi, koman zot i voi demin ? Dan la sosiété zénéral, ou parl, la ? Non, non, pou zot dé. Ah, pou nou ? Bin, nou. Dan la kominoté, ouais. Dan la kominoté. Sé sa mèm, kom nou la fine di, sé la, nou la fine fé le pli dir. Donk, nou na in rézo de moun, sé in rézo de moun avèk lamour, é nou abitié travay ansanm, plant ansanm, fé dé zankonbran ansanm, alé fé du don ansanm, alé manifesté ansanm. Nou la, tout sa la, lé la. É an fin de kont, le pli dir lé la pou moin. É mintnan, i mank anou, bin, léspas pou alé, in léspas ousa nou va gingn alé lontan. Parske na plin de moun ki imazine in éko-vilaz, dé shoz konmsa. Mé zot na poin la kominoté, zot na le térin, zot na le rézo, zot na le papié, zot na le dosié. Mé kan i ariv ousa i lé le ron, le ron lé pa la. Sé sa le pli dir dan listoir pou moin. É mèm dan le liv, i va dir, oh, kan ou fé in kominoté, kan ou rouvèr in éko-vilaz, la kominoté lé avan tou. Quand on est dans la communauté, comme dit Xavier, est-ce qu'on se sent marginal ou on se sent comme chaque Réunionnais ou Réunionnaise ? Bin, i san pa moin marzinal, pèrsonèlman. Ouais, moin non pli. Momon i vien oir nou, nout fami i vien oir nou, nout voizin i vien oir nou, nou lé intégré, nou sa travay dan la sosiété, na poin de limit. Dakor. É du kou, par kont, lé sir ke nou lé se koté dézobéisan de, justeman, i di, ouais, banna i pèy pa loiyé, i pèy pa lo, léléktrisité. Mé an fin de kont, nou, mi pans tout le moun i voudré sa, an fin de kont, a la baz. É mi pans ke bann gro zozo la, si nou té partaz plis lé richès, nou noré asé pou nou tout pa pèy loiyé, lo, léléktrisité. Ça, c'est une chose. Il y a assez de richesses sur cette terre pour tout le monde. Ça, on le sait. Mais on sait aussi que le partage ne se fait pas. Sé sa. Ouais. É du kou, ben voilà. L'équité. Nou demann lékité. Pétèt pa légalité. Justement, à travers cette démarche-là, quelles sont vos revendications ? Ben, nou na laksé a la tèr, an fin de kont. La, pandan le konfinman, le dèrnié, nou té déza dan le planté pou manzé. Nou èm bien défini anou kom in aks prinsipal, le planté pou manzé, lotonomi alimantèr. É le konfinman la fé resortir sa ankor pli for. Ben, laksé o fonsié pou ninport ki. La, nou lé dan in sistèm de kopinaz avèk bann zinstitision, moin va pa sité, ke, ben, i pèt, i sort pa. Na demoun na diplom, na le dosié, tout, mé zamé linstitision i donn ali le térin. An fin de kont, oubien kan i la fine gingn le térin, le nouvo PLU, i repran la moitié le térin. Ben, an fin de kont, nou lé pa dan in sosiété de partaz, mèm le fonsié, nou koné istorikman, sé kan la partaz sa, sé an 1848. La fé, la réparé le bann ésklavaziss, sa donn, voilà le terrain du battant des lames au sommet des montagnes. Voilà, sé zot la gingn le térin promié La Rényon. É mintnan, nou érit de sa, é nou oblizé de rant dan le monopoli, alor ke banna na déza tout lé kart, le ru de Paris, tout lé dan zot min, ou rant dan le jeu la, ou ? Effectivement, très belle association d'images. En tout cas, Xavier Rivière et Jade Jourdan, merci On arrive à la fin de la discussion. Merci à vous. Je vous réinvite quand vous avez envie de revenir. Et puis, surtout, revenez avec vos six enfants. Ça me fera plaisir de vous montrer. Merci, à la place. Voilà, il y aura de la place pour tout le monde. En tout cas, merci. Ça a été un très bon moment d'échange. Pareil. Et puis de découvrir un petit peu comment ça se vit, comment ça se passe la vie sur le rond-point des Azalées. É nou atann aou pou ni boir in tizane, Jismine. Oui. Lé oblizé, Esther. Effectivement, j'ai dit que je passerai. Super. J'attends qu'Anaïs me fixe le rendez-vous. Très bien. Et je viendrai sur le rond-point, et ne serait-ce que pour montrer aux gens quelle est la vie que vous proposez aussi sur ce rond-point. Avec plaisir. Merci Xavier, merci Jade. Merci à vous, Jismine. Merci à vous. Merci à vous de nous avoir suivis. Merci François, merci Allen. Je vous dis à bientôt.